Aga miks sina, noor ja radikaalne, väga andekas, palju lugenud mees, ikka veel Eestis oled? Sest ma olen lahutamatult seotud eesti keelega. Oleks suhteliselt mõtetu edendada eesti keelt kuskil Prantsusmaa kolkas. Mina ei lähe kuhugi. Keegi peab siia ka jääma pealegi. See on hea manifest. Ja ole kena, lava on sinu. Eesti naine läheb välismaale mehele, Kaarel Kressa. Laulupea rongkäigul marsib ürg ilus linalak näitsik. 17 suve vana, uurilikult pilujate silmadega ja hing lõõritamas samu viise, mis helisevad tema kõrval teisteski küpsusele lähenevates rindades. Sõlgedega ehitud valgete bluuside all ja vähe teab ta sellest, et 3 aastat hiljem läheb ta Pyreneedesse ja jääb sinna. Laseb end vabatahtlikult röövida paretiga, kuigi vuntsideta prantslasel, kes on küll lihtne viinamarja kasvataja, aga meie mõistes ikkagi päratult rikas. Ning ehkki tuneeslased, marokkolased ja teised ööolendid põletavad igal öösel maha nende pisikese hele lilla Citroeni, ilmub igal hommikul otsa nende aia taha uus ja täpselt samasugune, aga see ei ole muidugi kõige tähtsam. Tähtis on see, et ta armastab seda mees, seda ilusat Olivierd, Bertrani või Josefi, seda kuradi konnasööjat, kelle pruunides ja igatsevates silmades peegeldub pruun must rästas seega emas lind, kes on tulnud nende ajad, kes see taha marri sööma, aga on jäänud paltesse kinni. Nii see on. Nad lendavad lõunasse ja jäävad lõksu. Sest prantsuse köögis süüakse väikased metsikud linde, keda meil peetakse ainult sellepärast, et meie ei kujuta ette laulupidu ilma laululindudeta puu otsas. Ja vaat, kui sina, linalak tüdruk, kiitkud linnalt tema suled ja lõikad lahti tema kõhu, veerab sealt välja must sõstar nagu pisar. Mõtled sa, silmanurgast näed, kuidas hävitus lennuk miraaž jätab tume sinisele taevale triibu ja korraks tundubki sulle, et sa oled kodus. Aplaus!